العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ХӀара бусалба дин хазалла, бусалба дин хазалла билгалйоккхуш, бусалба дин хазалла гойтуш, хӀокху бусалба дин хазаллашах цхьа хазалла ю-кх хаза гӀиллакх хилар. И хаза гӀиллакх хилар бохуш долуш долу хӀума Дала шен пайхамарш иша кечбеш, иза хазбеш, цаьргахь хилийтина долуш куьцнашах цхьа куьц ду-кх иза. Къаьсттина вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахь хилла-кх и гӀиллакх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дашехь ма-аллара: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», баккъал со ма ваийтина сийлахь хила долуш долу гӀиллакхаш кхочушдан аьлла. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх хилла-кх баккхийчаьрца а, кегийчаьрца а, зудчуьнца а, къонахчуьнца а, массаьрца а цхьатерра. Дала Къуръан чохь аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх вайна муха ду хоуьйтуш, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха стаг хилла вайна хоуьйтуш, цхьана аятца иза билгалвоккхуш вайна: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъалла а дуккха хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхана тӀехь ма ву хьо аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долу гӀиллакх а, Делах кхерар а цхьаьна гулдина хилла-кх. Иштта шен дашехь аьлла-кх цо: «أكثر ما يدخل الناس الجنة», дукха хьолахь адам ялсамани чу дохуьйтуш долу хӀума хӀун ду аьлча, «تقوى الله وحسن الخلق», Делах кхерар а, хаза гӀиллакх хилар ду аьлла. Абу ХӀурайрат, Дела реза хила цунна, шийгара висет ма-дехнехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа висет дина-кх цуьнга: «عليك بحسن الخلق», хаза гӀиллакх хилийталахь хьайга аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрас хаьттина цуьнга: «يا رسول الله، وما حسن الخلق؟» ХӀей Делан Элча, хаза гӀиллакх хилар бохуш долу хӀума хӀун ду аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цуьнга: «تصل من قطعك», хьайца гергарло хадийна хила волуш волчу стагица гергарло дӀахӀотталахь, «وتعفو عمن ظلمك», хьайна зулам дина хила волуш волу стагах къинхетам беш хилалахь, цунна гечдеш хилалахь, «وتعطي من حرمك», хьайна хӀума ца луш, юхаваьлла хила волуш волу стагана хӀума луш хилалахь аьлла. ТӀаккха иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дукха хьолахь цунна нах гондахь итт-иттина луш долу хӀума хӀун ду аьлча, дукха хьолахь и нах цунна тӀеберзийтина хила долуш долу хӀума хӀун ду аьлча, и дин цунна даржийтина долуш долу хӀума хӀун ду аьлча, и хаза гӀиллакх хилар ду-кх, къинхетам хилар ду-кх нахаца. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», оха хьо вахийтина ма вац нахах, Ӏаламах къинхетам бар, хьабиб, аьлла. Иштта Дала Къуръан чохь аьлла-кх: «فبما رحمة من الله لنت لهم», хьайх АллахӀа къинхетам барца кӀеда хилла-кх хьо цаьрца. «ولو كنت», хьо хиллехьара, «فظا غليظ القلب», шога хьо хиллехьара, кӀоршаме хьо хиллехьара, дог чӀогӀа долуш хьо хиллехьара, хаза дош ала ца хууш хьо хиллехьара, «لانفضوا من حولك», хьуна гондахьара дӀасакъаьстар ма бара уьш, хьайн цхьаъ вуьсур ма вара хьо. «فاعف عنهم», гечдеш хила хьо царна, «واستغفر لهم», Делера царна гечдар доьхуш хила хьо, «وشاورهم في الأمر», дагаволуш хила хьо цаьрца. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхийчаьрца а вайга гӀиллакх хилийта аьлла висет дина-кх. Шийгахь Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхийчаьрца гӀиллакх хилла-кх. Макка йоккхучу дийнахь Абу Бакр, Дела реза хила цунна, шен да валош Абу Къухьафат, Дела реза хила цунна, шиннина а, Индилит иза тӀевеачу хенахь, массо а нах тӀеоьхуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба дин тӀеоьцучу заман чохь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Абу Къухьафат бохуш волуш волу и воккха стаг гича, эхь хетта, Абу Бакран бехк баьккхина хилла-кх цо. Ахь суна хаийтина хиллехьара, со сайн тӀе вогӀур ма вара аьлла, ша элча воллушехь, ша сийлахь воллушехь, хӀетте и воккха стаг гина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакран бехк баьккхина хилла-кх. Шен дашехь Делан Элчано муха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليس منا», вайх ма вац, «من لم يرحم صغيرنا», жимачух къинхетам ца бинарг, «ويحترم كبيرنا», воккхачуьнца лерам ца хилларг. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: «أكمل المؤمنين إيمانا», бусалба нахах тӀех ийман дуьзина волуш волу стаг мила ву аьлча, «أحسنهم أخلاقا», царах тӀех хаза гӀиллакх долуш ву иза аьлла. Массо а дика хӀуманца, нахаца ахь лелаш долу хӀума дика хӀума дуй иза, иза гӀиллакх ду-кх хьуна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хӀун аьлла: «وتبسمك في وجه أخيك صدقة», хьо хьайн бусалба вешин юьхь тӀе а хьажа хьо вийла къажар, иза сагӀа ду хьуна аьлла. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: «والكلمة الطيبة صدقة», хаза дош алар сагӀа ду хьуна аьлла. Иза хӀун бохург ду аьлча, хаза гӀиллакх хилар ду иза нахаца. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: «أقربكم مني مجلسا يوم القيامة», кхана догӀучу къематдийнахь суна тӀех гергахь хуьлуш верг мила ву шух аьлча, «أحسنكم أخلاقا», шух тӀех хаза гӀиллакх долуш ву шуна аьлла. Иштта Дала кхана догӀучу къематдийнахь Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх хиллачаьрца хуьлуьйтийла-кх вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гергахь хир ду шу бохучаьрца хуьлуьйтийла-кх вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.